Шыда айтыс, шыда таға, шыдамдына мына өмір ұнатады. Үміттің құлан иек, құла таңы, әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініне, мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып хақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын, шыдадың ғой, шыдай түс, дамылдағын. Йоктардың тәсілін қабылдағын, басқасына бас ұрып табынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда, тау құлатқан тасқынның ағысына, кір жуытпай, кіршіксіз намысыңа, қары суға болады, алы суға. Қоңырауға қан аспалды, найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Қазбауыр бұлттар маңғанда, орманда жазда барғанда, орманда арманда мені арманда, мен бар деп мажалғанда, есіңе мені алғайсың. Арманда мені арманда, мен бар деп мажалғанда, есіңе мені алғайсың. Қараша келген шақтарда, құлазып тұрған бақтарда, жапырақ жайрап жатқанда, құрал айлар сыңси қаққанда, есіңе мені алғайсың. Жапырақ жайрап жатқанда, құрал айлар сыңси қаққанда, есіңе мені алғайсың. Ағылпа жерді жапқанда, ағаштар сырға таққанда, бозарып атқан ақтанда, Бозарып тұрып ақпанда, есіңе мені алғайсың. Жапырақ жайрап жатқанда, құрал айлар сыңси қаққанда, есіңе мені алғайсың. Мұқағали Мақатаев, шеше сен бақыттысың. Шеше сен жылама, жай түріп жатса дағы құлама. Тәңіріңнен сұрағаның мен едім ғой, сондықтан жыламағын жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Мен де өзіңдей өлмейтін асылдамын. Өз өзіңнен таусылып шаршамадың, баяғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықтың ғой көз жасыңа, өзіңдей біл тот басып тоз басыма. 200 жассам, бірін саған арнап, шеше деп жаздым сөз басына. Шеше, Тәңірім, кешіргесін кесірімді. Аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше сен, тербете бер, тербете бер. Құбат алдан елген бесігіңді. Мұқағали Мақатаев, аққулар ұйықтағанда. Өзенде жоқ симаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалға суға, таста тұнған жаңбырдың тамшысындай. Қалай біткен мұнау көл тау басына, мөлдірейді қарайды қарға шыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә? Қанша ғасыр өттекен, қанша заман, қанша ұрпақ өстекен, қанша адам, қанша шырша өстекен құлады екен, жетім көлге қараумен шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай салада, қанатынан үзіліп ән самалы, қанша мақұл кетті екен аңсаған ән. Ортаймаған жетім көл толмағанға, болған өмір ұқсайды болмағанға, сызат та жоқ бетінде сызық та жоқ, айдынына аққуы қонбаған ба. Қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға, шүрегейлер айдынын қондағанда, көк қытандар қанатын қомдағанда, беу дүние-ай аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда, жетісіп бір жетім көл қалуш еді ау, тұмыш еді ау, теңселіп қар орманда. Мұқағали Мақатаев, сәби болғым келеді. Құс та болғым келмейді, қанатым бар, қанатым бар, күмістен жаратылған. Сәби болғым келеді, сәби болғым, бұл өмірден хабарсыз жаңа туған. От та болғым келмейді, жылуым бар, жылуым бар, керек пе, жылыныңдар. Әлдей болғым келеді, әлдей болғым, күн сәулесі ойнақтап тұлымында, отыратын анасы құлынымдап. Қанаттанып өмірге ұшарымда,
кесілмесін бәрі бір тұсауымда. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Сәби жоқ ананың құшағында. Тар бесігі, кең жахан тарылмаған, біреуге бар, біреуге табылмаған. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Ана сүті аузынан арылмаған. Күт деген не өзі? Бұқығали Мақатаев. Бақыт деген не өзі? Деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан әрасты. Бір айтады, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегінше киіп ішсен, бақыттысың емес пе? Бір айтады, жоқ, бақыт деген қолын жетпес мансап қой, жұрттан кері жүрсен ерек, соның өзі жақсы ат қой. Бір айтады, бақыт деген жүйрік мініп, той тойлау, ісің болмай күйбен менен, қырқарын тойса қарт ойнау. Бір айтады, бақыт деген адал жар мен перзент қой, ынтымаққа ырыс келген, ол да соған ермек қой. Пікірлерін таласына осылай мен жолықтым. Бақыт адам баласына келмес онай, соны ұқтым. Безбеймін мен баладан да, байлықтан да, жардан да, мансап жетпес бар адамға үлестіріп алғанда. Үміт үзбей, іздейді олар, тыңдап сол бір жақытты, оны алыстан іздемегін, жүректен тап бақытты. Үш бақытым, Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, таш жүректі тіліммен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түңілсемде, қасиетті тілімнен түңілмедім. Үшінші бақытым бар, отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы. Дүниенің ағын да, қарасын да, мүң әтпейсің, қабылдап аласың да. Қарасымен шамаң жоқ таласуға. Ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпіні барасында, желгесің, түсесің қарасуға. Қиын қоған қамбақтай аласыра, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, берісім де жоқ оған, аласым да. Мені тастап, толқындар ағасың ба? Толқынданып өмірім барасың ба? Шар шығарып ізінен қиындаған, барасың ба өмірім қиындаған? Сыйын маған, ей өмір, сыйын маған. Сыйынды алам мен сенің бұйырмаған.